Tengok. Oh, YouTube bahasa Saudi lah. Di rumah lah ada. Alah. Dari awak mana cak? Kau ni aja bukan. Benda. Kau Google. No, mesti awak Malaysia hari bicara mandum. Kau fikir kan? Awak Malaysia. Awak Malaysia yang bicara mandum. Oh, ini orang Malaysia. Jadi, kau tahu awak Malaysia umum lain. Tahu lain. Umum. English. English. Pandai lah. Kan masuk umum, karai mandum. Ike bani na rayeuk di Aceh ke? Pun na rayeuk inoe ke? Pun na rayeuk kulah inoe ke? Jadi, dah awak inoe. Maaf, bukan mak inoe. Eh, kamu. Kamu biru. Hai, Didin. Dia cakap aku orang gila. Memanglah kau orang gila. Tak mestinya orang Malaysia tu semuanya pandai. Jago ni memang pandai lah. Rumah sangat rumah baru dalam biasa kan. Ha, rekam ke lo. Ini itu lah. Oh, macam pondan. Kita ada masjid lah, macam pondan lah. Sampah ni, kawan ni. Eh, cubalah. Aku tahu kau tu malam kau tidur kan. Dia gesek-gesek kat bontot kau tadi. Tidur. Oh, yang pendek. Hai. Pendek gila karpet. Kelepek kilo. Bayang ni lah. Bèk mandah, aku tampar aku. Bèk mandah. Ya. Ya lain dong. Tengok muda tu lah. Apa lah? Kai bang ni kaji apa? Pak India. Yang Bye. Buka bayar, buka bayar habis. Tahu dia itu ini dia, nanya lagi. Bahaya, aku dah pegang, aku dah bahaya. Memang nak bahaya. Aku cuk nang ya. Kejap kena ke busit. Ha. Lagi kau buka ilung ni tenang, tidak kena, buka kejap. Doi. Tadi lagi, punya anak bercak je. Bercak belum ni. Bercak dah. Aman? Aku bukan. Nyan si. Tu, nak mana nak budak ni, ya? Tu, budak ya ni. Tu, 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 tu kau lah. Yang kini kita kasih tu lah. Tu je apa? Mu minta kerja lampu ke? Pedang ambil air. Entah. Ha? Awak ni, entah. Ni, Pak. Entah, ambil tu. Ben. Entah. Kita boleh pergi dia. Dah lain. Bukan lah, Ben, tu. Belum pecah lagi. Pecah ya, yang baik peti-peti yang. Tu apa yang halus, ha? Balik dulu. Mana, Jak? Lu ini, kan? Tahu dong. Dia lain lah. Ya, ya. Video, video orang. Dia ada ini, video. Kau nak kacau video, saya buat kerja. Jangan buat apa? Kau nak kata enggak? Apa sangat? Dia jadi ini kau. Ada koridor. Dah dasar nan beli. Dia minta dia. Berarti banyak tak, Bu, ya? Ha, perhatian. Inilah manusia yang gay. Dengan sesama lelaki dia menyukai. Homo gay inilah manusia. I like her, you know. Dia cakap tapi kau tengok ah, rupa macam perempuan. Orang putih. Waktu malam tidur pakai kain plekat. Ha, member dia tu pakai seluar pendek. Jadi waktu pagi dia gosok-gosok-gosok, gesek-gesek ah, macam tu lah. Ha, ni teman dia lah ni yang gesek-gesek, gesek-gesek dekat bontot dia ni. Ha, ni tengok. Orang bukan main handsome, tapi dengan lelaki juga suka. Tak guna punya. Tengok baru tahu welding balik ya. Ya. Tengok ni, ya. Apa tu yang, Pak? Di empat jiko yang ada lagak ni. Hana salah lé. Nyang keunyoe nyoe manusia-manusia biadab mandum nyoe. Teungoh maghrib, teungoh bak keudè kupi. Meusaboh hanya pakai. Enggak kem. Macam gawat kamu ni. Macam gitu. Jadi, maaf, Pak, sini, yo. Paling mantap muka tu, Pak. Apa yang kena jawab? Bersandar lah. Iban tu. Udah. Agak licin. Hai. Ada made ko? Oh, made, benar-benar. Made, made, made. Lagak kali ni. Ya. Mantap, bro. Yang mana pun jago? Itu kacang mana pun jago. Yang mana? Upload video. Balik. Bang, bang. Boleh kerja. Dah, yang sedang dengar. Ini number one. Number one. Number one buah pinggan. Ini apa? Ini lah. Lé, adakah na katuk dah ni? Dia tidak pu ke Facebook ka? Yang ka bu? Oh. Pak saya kira leh. Abang ni kan ada orang lupa. Ini dapur yang terbesar di Afrika. Muka kah? Muka buat. Apa lagi ni benda?